de nos soldats marqués à jamais dans leur chair et dans leur esprit, de nos villages détruits, de nos villes dévastées. Nous nous souvenons aussi de la souffrance et de l'honneur de tous ceux qui ont quitté leur terre, qui sont venus d'Afrique, du Pacifique ou d'Amérique sur ce sol de France qu'ils n'avaient jamais vu et qu'ils sont pourtant vaillamment défendus. Nous nous souvenons de la souffrance et de l'honneur des 10 millions de combattants de tous les pays qui ont été envoyés dans ces combats terribles. Françaises, Français, nous sommes aussi unis en ce jour dans la conscience de notre histoire et dans le refus de sa répétition. Car le siècle qui nous sépare de terribles sacrifices des femmes et des hommes de 14-18 nous a appris la grande précarité de la paix. Nous savons avec quelle force les nationalistes et les totalitarismes peuvent emporter les démocraties et mettre en priorité l'idée même de la civilisation. Nous savons avec quelle célébrité l'ordre multilatéral peut soudain s'écrouler. Nous savons que l'Europe unie, forgée autour de la réconciliation de la France et de l'Allemagne, est un bien fragile que jamais, est un bien plus fragile que jamais. Vigilance, quel est le sentiment qui doit nous inspirer, le souvenir de l'effroyable hécatombe de la Grande Guerre. Ainsi serions-nous dignes de la mémoire de celles et de ceux qui, il y a un siècle, sont tombés. Ainsi serons-nous dignes du sacrifice de celles et de ceux qui aujourd'hui font que nous tenons là unis en peuple libre. Vive l'Europe en paix, vive la République et vive la France. Nous allons rappeler les noms des enfants de la commune morts au sang d'honneur. Guerre 1914-1918. William François Herman, Jules Despatel, Jules Antoine, Charles Léger, Georges Hubert, Émile Laurent, Émile Gaussier, Jules Convert, Eugène Daga, Charles Boulet, Louis Debrenne, Célestin Théron, Louis Drocourt, Charles Branc, Augustin Bernard, Jean-Baptiste Hubert, Albert Plateau, Aimable Desfontaines, Angèle Gilleron, Eugène Autric, guerre 1939-1945, André Plateau, Emmanuel Coulon, Jules Brusca, victime civile guerre 1914-1918, Antoine Roger, victime civile guerre 1939-1945, Victor Mollet, Lucien Véré, Euphémie Duchâtel, Georges Villeron, victime des émeutes de Madagascar, Fernand Bourgeois. Le 9 novembre 1970, mort du général de Gaulle, libérateur de la patrie. Pour leur mémoire, je vous demande d'observer une minute de silence.
maison de retraite, et qui m'a remis ce petit livret, un témoignage, qui, je pense, n'a jamais été publié. Donc c'est le Jardin saccagé. Et je voulais vous lire un petit extrait. Voilà. Alors, je passe au chapitre La Libération. Début de novembre. Incroyable. Nous avons vu en plein centre de la ville un soldat belge arriver en Bolivie. Mais je voulais préciser qu'ils avaient évacué en Belgique. Suivi par une foule en délire. C'était un Bruxellois, accouru seul, à ses risques et périls au-delà des lignes du front. Nous avons aperçu un soldat allemand qui passait apparemment indifférent. 11 novembre 1918. Et l'après-midi de la Saint-Martin, j'achetais des pommes de terre dans un magasin quand une femme est venue crier « C'est l'armistice !» Souvent, j'avais essayé d'imaginer cet instant, et je restais seulement pétrifiée. En un clin d'œil, toutes les maisons se trouvèrent pavoisées de grands drapeaux belges et alliés. Un régiment d'Allemands passa dans notre rue, escorté par des gamins qui frappaient sur des casseroles. Depuis l'aube, nous attendions sur le bord d'un trottoir le retour glorieux du roi Albert. Les soldats belges faisaient la haie, cantonnant à grand-peine une foule en liesse. Ces soldats français sont extraordinaires, savez-vous, expliquait l'un d'eux. Un papa qui se redressait et s'extasiait à la vue d'un prêtre au chapeau enroulé d'un large ruban noir, jaune et rouge, qui ouvrait une bouche démesurée pour crier sans arrêt « Vive le roi, vive la libre Belgique !» Puis le chant de la Brabançonne s'éleva puissant de la foule, et au refrain « Le roi, la foi, la liberté !» Les Belges se mirent à danser sur place, si follement qu'ils nous soulevaient en cadence. Voici que les régiments de toutes les armées victorieuses s'avançaient en une procession solennelle. Anglais chantant leur God Save the King, Écossais avec leurs kilts si amusants, et leurs fifres, Américains, Australiens, Italiens, coloniaux de toutes couleurs. « Tenez, les voilà !» hurla le soldat belge près de nous, tandis qu'éclatait la Marseillaise. À leur tour, nous piou-piou défilaient, revêtus de ce bleu horizon qui nous était nouveau. Enfin l'armée belge. Alors apparut le roi Albert. Il avançait lentement, auréolé de gloire, juché sur un grand cheval. À cheval aussi suivait la reine Élisabeth, les petits princes, la petite princesse Marie-Josée, ses deux queues de cheveux blonds flottant sur ses épaules. Soudain, un avion survolant, très bas le cortège royal, fit tomber des fleurs de la Toussaint. Les chrysanthèmes descendaient autour du roi, en boule d'un blanc aussi lumineux que la neige. Et surgit dans nos cœurs la vision du sang versé par des millions de jeunes vies de toutes les races, tombées, confondues dans le jardin des hommes. Anne Brasseur. Merci Anne.